Чи каналдив агат. Ам кхьихь. Са уьмуьр тӀимил я са рикӀин къастар, кӀандайвал хуьз, кьилиз акъудун патал. Са уьмуьр тӀимил я жува кутур багъ, бегьерда гьатайла агудун патал. Са уьмуьр тӀимил я и дуьньяд крар, акьулдив, камалдив фагьумун патал. Са уьмуьр бес жеда чахъни гьахълувал кьатӀана дуьзвилихъ алахъун патал. Са уьмуьр куьруь я са гатун йиф кьван, гьиссера ял туна чир жеч фейи пад. Жегьилвал фад атӀай яру некъи я, пӀузаррал амукьда адан верцӀи дад. Са уьмуьр вуч я кьван аватӀа эгер, ви хъуьтуьл гьиссериз ийидайди авхар, ашкъидикай галатайди хьана лагьайтӀа, чӀалахъ жез тахьурай махар я, махар. Са уьмуьр мад кӀандай вил ацӀудайвал, яраб вуч аматӀа вилериз ахквар, секинвал ганач гьич гат-галтугри заз. Са уьмуьр вуч я кьван, са вилин ахвар.